Nih rapat nih bang, karungnya nih bang. Taruh ini. Wah, yuk, lihat deh. Keras gitu bang. Ya, kalau gini biasanya berbuat pacar. Oh, ambil bini orang ya. Awas. Awas bang. Keras bang ya. Keras. Penghabisan bang, senteng. Nah, kalau sendeng, Iya. silakan. Kan dia aja jalan. Ah, anda kasih untuk. Oh iya. Jangan dicoba tapi ya. Iya, gimana bang Sen? Nih, Ada kasih Abang Po, dicangkir.